Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. D la chaîne ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Qqimet-d yid-neɣ di la vidéo n wass-agi, ad nwali tiskar i d-xedmen warrac-agi kana, u ad nwali agemmaḍ-nsent umbeɛd. Qbel ad tekfu la vidéo-agi, ad nwali agemmaḍ-nsent. Acu i d-txedmem a Branis ass-a? Tiskar. Tiskar? Ad nwali ma tent-id-tgerrzem, u ad nwali agemmaḍ ma d-ffɣent lhant neɣ ala. Ččar. Ččar akka. Acu txedmeḍ a Branis? Ẓẓuɣ tajnant. Ẓẓuɣ tajnant? Papa, j'ai fini. I kemm acu txedmeḍ, Elina? Ad ẓẓuɣ tajnant. Ad ẓẓuɣ tajnant. Tura kul yiwen ad as-fkeɣ tajnant-is, ha? Tajnant, c'est un bateau. Ça, c'est tiẓurin, tiẓurin. Mes mains sont toutes en bois. Regardez, mes mains sont toutes en bois. Ça. J'en ai mis un peu sur mes yeux, mais pas. Elina, Elina, as-nefk ad teẓẓu tabexsist. Ad teẓẓu tineqlet? Oui. Pour dire ça en kabyle, c'est vrai, tiens. Hein? Pour dire ça en kabyle, c'est vrai, tiens. Voilà, tu vois. Ah, il y a une fourmi. Ah, c'est bien. Eh, papa, tu m'as mis ça. Mais non, t'as pas mis ton bâton. Ah, Silian, aha, ẓẓu-d tabexsist. Ah. Ah. Inek. Ah, Silian. Inek. Mini, ad teẓẓuḍ tabexsist. Inek. Ah. Merci. Mini, tanemmirt. Mini, tanemmirt. Xamis. Tanemmirt. Taxa Branis. Nekk ad ẓẓuɣ tajnant. Tajnant. Tajnant ilaq ad tekcem maximum, yelha ma teẓẓiḍ s tmal akka. Atan, ruḥ akka. J'ai fini ma plante. J'ai fini ma plante. Mais toi, t'as mis ton mouchoir à bord. C'est ça, c'est maman. Teččuḍ a Lili. Ad s-teǧǧeḍ. Maɛlic. Ad s-teǧǧeḍ bac ad tessewwayeḍ. Ad s-txedmeḍ aman. Silya. Ẓẓel di ṭṭerf. Maɛlic. Aha, bezzaf, ilaq ara teẓẓleḍ aṭas a sidi. Regardez ma plante. Elina, d ayen ur tettesd ara kemmini. Faut pas appuyer trop, Elina. Ruḥ tura ččar-d taɣezwart-agi. Ruḥ. Sew. Ah. Les remplis trop vite de chez vide. Les remplis trop vite de chez vide. Ensuite, donne. D'accord. Papa, arrose. Ah, arrose, arrose. Axa Branis, kečč ad tarruẓ. Voilà. Tiens, Sian. Tiens, tiens. Ilaq ad tektubeḍ isem-im dagi, ha? D'accord? C'est bon? Allez, c'est parti. Ok. Stop. Ça va bien pousser, on va dire. J'ai très beaucoup d'eau. Et mes mains sont sales. Moi aussi, très sales. Dayen a Branis. Dayen, tfukkeḍ? Ini-d tanemmirt i akka, ar tufat. Ɛemmi! I kečč, a Sidi Yan? Ini-d tanemmirt. Atan ihi, tlata wagguren umbeɛd, anaki yuɣalent. Zid ziɣ kečč a sidi, voilà, ina. Bɣanis. Voilà. Tura walit-iyi-d ar dagi. Ad txedmem iḍaden-nwen akka, iḍaden-nwen akka. Kkes les gants a Bɣanis, c'est mieux. Kkes les gants keččini, xir ad tekkseḍ les gants. Ilina, xdem akka, xdem akka, mbeɛd xdem-itt-id akka. Après ad as-tekkim akka d-teffeɣ. Hada, ha-ten iẓuran. Zoom-it. Ha-ten iẓuran. Voilà. Acu i d-nsers deg-s? Leḥder, ma tessineḍ ad kem-id-ɛawneɣ, Ilina? Akka. T'arrives pas? Ah, Bɣanis, anef-as, touche pas. Dayen. Et ben voilà, t'as cassé. Ah, t'as cassé. Ah, ttnaɣ dagi, dagi. Arǧu, arǧu. Attention, ça tombe. Bɣanis. Arǧu. Ilina, am nernu tagi kmar da? Oui. Ah, tagi, yak ta. Xdem-asent akal. Xdem-asent akal tura syagi kmini. Voilà. Xdem-asent akal sya. Syagi ad teddmeḍ, sya. Syagi, ddem-d syagi akal, Ilin. Ddem-d akka. J'arrive pas à faire. Arǧu. Bɣanis, ad ak-fkeɣ kečč tigi. Arǧu. Il faut bien, c'est un petit peu rempli. Aywa, ar wagi. Aïe. Maɛlic. Attention. Ad tefka iẓuran. Iẓuran. Ad tefka. Ara sya. Sya, sya. Ara sya. Papa, tu peux me faire. Ara sya, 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 ana sya, sya. Aǧak d-rnuɣ sya, sya. Ih, a Bɣanis, awi-d ziɣ timqessin-inek. Aǧak d-nekkes wagi. Sya, akken nexdem syagi. Kkes-d ciṭuḥ n wakal syagi, syagi. J'ai fini ma plante. Il me manque un petit peu encore. Ah, ah. Il y a un petit peu de trous partout. Tekkes-it kan wagi a Bɣanis. Quatre grosses pierres. Am snat i yellan dagi, tmec kan, kkes-it. Ayen a Bɣanis, ur ččaččar ara aṭas. Arǧu, arǧu. Voilà, err-as tura akal sya. Sin ifassen sya. Saɛ, saɛ. Ilina, dayen, kemmini? Ur terra taɣuzwart-nni n ma Ilina. Ah. Ilaq ad tessewweḍ. Oui. Je vais mettre de l'eau à l'intérieur. Ah. Iwagi. Atan nɛawed-as dayen. Fabio, c'était. Ha? Tagi n papa, ha? Oh. Efk-as-it i tcerba, Eli. Je peux revenir. Acu? Pour les garçons. Dagi. Timzat la planche-inem tura. Je me lave un petit peu les mains. Rǧu, rǧu. Rǧu ad tent-nsew kan akked lqaɛa, Silyan. Snat i txedmeḍ? Snat. Rǧu, rǧu a Silyan. Ilina. Silyan, ɛeddi-d ar dagi. Kan cwiṭ n wakal. Voilà. Ranis, ruḥ ad zik. Ilina, wexxer tura. Ad nṣewwer tigi. Ilina. Oui. Ya, dagi. Ya, dagi. Je vais pas arroser beaucoup. Ruḥ. Aya. Laquelle, la mienne ? Tin dagi yehwan tura, dayen, ur tecqi ara. C'est elle, là. Non, c'est pas elle, ça, c'est la mienne. Et ça, c'est toi. Ilina, ruḥ-tina. Ya, ar da. Si Abṛahim. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo, ssarameɣ ad awen-teɛǧeb u ad tesfaydim deg-s. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires, ur tettut ara abonnit ɣer la chaîne i wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest i wakken ad nesseklas ugar les vidéos. Tanemmirt, war tufat. Tanemmirt, war tufat. Ini-d kečč a Bɣan, a sidi, tanemmirt, war tufat. Tanemmirt, war tufat. Ɛeggeḍ. Tanemmirt, ar tufat. I kemm a Elina? Tanemmirt, ar tufat. Aḥrec. Ar tufat. Ça, c'est tiẓurin, tiẓurin. Mini ad ẓḍan tabexsist. Merci. Mini tanemmirt. Mini tanemmirt. Regardez ma plante. Ini-d tanemmirt i Hakkaw, ar tufat. I kečč, a Silyan? Ini-d tanemmirt. Ɣratina, yarda. Ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb u ad tesfaydim deg-s. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Wasiɣ.